Galon untuk ngelem drum plastik pecah atau nak ngelem kaca lemari, akuarium bocor, tempelkelah dengan lem King serbaguna ini. Rajanya lem, jagonya lem tu lah. Kadang-kadang sengaja kita cari, jarang ketemu dengan lem King serbaguna ini, Pak. Lem ini walaupun disimpan lama dak rusak, ini kita sampai habis terpakai. Dia bukan lem bertutup. Jadi nak kita simpan sebulan, 2 bulan, setahun, 2 tahun dak jadi masalah. Nah, kita di rumah nak ngelem besi, nak ngelem tepmon, nak ngelem galon, nak ngelem bak, nak ngelem kunci air minum. Nah, inilah rajanya WC. Ada pintu kamar mandi atau pintu WC, kalau engselnya lepas, pintu aluminium, pintu fiber, pakai derat dak cak lagi lah dol. Oleskan ke engselnya. Nah, kemudian tempelkan ke tempat semula. Tahan ni 1 menit. Dak nyampe semenit lepas kelah. Stop kontak ini nah. Kuat tapi, eh? Ah, kuat, ini lah, man kekuatan ini lem. Dia dak lepas lagi dia. Aman nak kekuatan ini lem. Idak kate yang dipaku ini, lem inilah. Lem King inilah, lem serbaguna inilah. Harganya dak mahal, men nak bawa pulang. 10.000 rupiah aku jual. 10.000 dapat tiga. Ya, sebungkus itu aku jual 10.000. Nah.